di punta, per más exacto, for di Peter Maismal. Un nel momento nella equipo può mira, signor Gerard Schott accompagnava algún simpatizzante, che algún momento passava a decidir di sali fuori di Fort Amsterdam, después che le entrega llave e altre pertenenze e funzionari di LBD che te inaran. Tiene indicazione che signor Schott nel momento nella equipo sta moviendo in direzione di sede di MFK, una maniera da conosci il signor Peck Pisas ha convocato una conferenza di prensa a Pau Noche 8 ore durante qua lo ha dato una informazione toccante di supposto persona nanco a soborné pa purba di quello la baico asiento di MFK pa sina gobierno por acá Chita por primera reacción. Bom, simplemente no sin algo de una envergadura más grande sucediendo en el momento na aquí na no sede y nos opta pa de una manera pacífico abandonar en todo caso centro de cooperación que de caso aquí da Fort Amsterdam. Preferir passar ali bem para baixo de agora. Bom, maneira mais indicada, bolo qual, em todo caso, a UE não se vai entender se o senhor Peck Pisas, que está parlamentário para MFK, a UE tem parlamento, me quer, está em começo, mas também conclusão de tudo o qual a Binta Soso, de último luna na aqui, na Corsou, e me quer, é valor que me duna, lá o qual, senhor Pisas, tem de duna, de conhecer a comunidade de Corsou, tem valor mais grande. E mi tacere a ue a queda liber, forti, signor Betrian, bobo tuma over forti luma, come un governo golpista, fu a adquirì poder di una maniera antidemocratico, però dia 19 di ottobre, pueblo di Corsou lo papia, e pueblo di Corsou lo dicta, lo qualta su deseo, in maniera mabisa, vox populi, vox dei. Depois que começar a lhe bocede, bota vai back off, vai entregar tu curso lá na minha esquerda com tu curso. Maneira que acaba de indicar, forte, caliber, para o governo, golpista, por cinta, dois semanas e meia, guardando a fecha de eleição, caminho do pueblo de Corsou, no papia. Van na pia. Vita quere canando fuori forti un via mas vita vive realtà che pueblo aqui non è contento con lo qual signor Betrian junto con signora Della Plainvrede fresco gedrag a pretende di assi e vita quere e dos culpabili la mas grandi con il caso che il signor Dean Rozier e Eugen Cleopa lo qual sta succedendo awe lo che da marcata storia e lo che da tambe grabate nan consensi di nan in nan famiglia nan. Agora que canando para baixar você, o que você espera de Ayanana? Na minha sede, eu não se vai entender, é verdade, de quem está a orquestrar o golpe de Estado com a turma lugar, ayer à tarde, 4:30, no momento que eu aumentar um gabinete interino inconstitucional. A última pergunta, Nato. Depois... Depois já vou à noite que ora vou cabeçar ali cedo com o papo, com o membro, na última palavra na pueblo de Corsou agora aqui, que é o da? 19 de outubro de 2012, nós por rei que na futura estanco libra-nos e apriva-nos de último 20 anos de Abiba, e o qual que nós por considerar como... ...dias 12 agora, o pueblo tinha oportunidade para limpiar, purificar. In todo caso, è lista di estanco a traicionare il paese qui. E estanco, con la cinta aue, con l'assiento horta, del partito che si chiama nel mese, partito integro, con la forma, una lista di candidati, con persone che non meritano di avere rispetto, passano un momento che si tumba, e lo qual con il deseo di pueblo, simplemente lo qual va así sta ingannando una comunità di sua totalità. E mi chiede del processo di 19 di ottobre ora, il pueblo tiene opportunità per votare, vota con su consenso, vota pensando con... simplemente nel momento che una llega na poder per governare per il paese a chi è lo quale merece. Un paese che tiene più di 270 barrio, con più di 40 anni sta vivendo in pobreza. 150 barrio, con non tiene
Tintura indicador social económico negativo. Un proyecto de manera plan nacional. Calle en Anguta Wardo asfalta, Wardo Lubidape, últimos 60 años. Mita que el proceso en el centro de barrio, Veltan, cancha en de fútbol, Anguta Wardo derecha. Y es aquí de lo cual hay una interrupción, pero tu interrupción, cuartico. Pasó dos, aquí dos semanas y media, pueblo lo papia y pueblo lo buta nos back de un forte. Studio take it over by me. Ok, esa es la imagen en vivo y directo con nuestra 13 para Bofordi de la calle de Peter May, también de serie Peter May. Un momento aquí, el señor Gerard Scott está canando junto con su simpatizante, la nos pura mira también, el señor Jorge Yamalodín, que está acompañando. Está vayendo, de manera no se avisaba, no se indicaba, está vayendo, sucede allá en Lendberg, que en la salida, donde tiene una conferencia de prensa que va a convocar durante cual el señor Peck Pisas lo va a revelar que esta persona en la purba de soborné para así la época tumba, gobierno y manera señor Scott me avisa a orquestar enter caída situación político que no se den actual.